Malawi Today. Boma lanenesa kuti chinthu ichi sichisokoneza ntchito iliyonse ya chitukuko mboma la Nkhotakota, komanso kodi mwamva zoti mkulukuta moyo apitirira kuonesa zisudzo mpaka mwezi wa Julayi. Takhala ndipompo kuti mumve satane wa nkhani zonse. Bungwe la Roads Authority lati kukokoloka kwa misewu komanso milatho kamba ka madzi osefukira mboma la Nkhotakota sikusokoneza ntchito zokonzanso msewu wa M5. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, Engineer Joe Longwe, ayankhula izi pomwe nduna ya zamtengatenga Jack Muhango anayendera ntchito zokonzanso misewu ndi milatho zomwe zinakokoloka mbomali. Zambiri mulipoti ili la Lonjezo Msodoka. Msewu wa M5 omwe umadziwika kuti Lakeshore Road umalumikiza maboma angapo amphepete mwa nyanja mzigawo zakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Msewuwu wakhala uli woonongeka kwa nthawi yayitali zomwe zachititsa boma kuyamba kukonzanso. Ngakhale izi zili chomwechi, masabata apitawo madzi osefukira anaononga milatho komanso malo ena msewuwu, ndipo kamba ka izi boma kudzera ku bungwe la Roads Authority lili kalikiliki kukonzanso malo omwe anaonongekawa kuti mayendedwe a anthu asakhale ovuta. Poyankhula atayendera misewuyi, nduna zamtengatenga a Jack Muhango yati ndiyokhutira ndi momwe makontalakitala akugwirira ntchito yawo yokonzanso misewu komanso milathoyi. Iwo ati pokutha sabata ino ntchito yokonza mlatho ngoyembekezera wa M18 omwe umalumikiza maboma akasungu, Ntchisi komanso Nkhotakota ikhala itatha. Ku M5 kuja panopita sekula mambi mose mwe mnaonongeka takonzakozamo bwino kubele kuja kuti makontrakta kale wina amene akonza msewu uja. Choncho tikuziwa kuti kukacha kunjaku akhala kumanga mabridge enene okhazikika. Kwa pale kale panopita panga mabridge ogwirizira kuti magali moto ndi anthu katundu anthu azita kudutsa. Akatswiri athu makontrakta Roads Authority ndi onso amene tatengepo gawo atenga gawo ntchito yagwirika. Seuta sekula pano anthu akuyenda katundu akuyenda. Akuno ku M18 tinakali ntchito tigwire kuntana yeso muona akulimbikira kuti mwina masiku asana kubwera aba tikata sekula kuti magali moto ndi anthu katundu zitomadusa bwino bwino. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Roads Authority a Engineer Joe Longwe, ngakhale mvula yaononga msewu wa Nkhotakota sikuti zayimitsa ntchito yomwe inayamba kale yokonzanso msewuwu, kunena kuti ndalama za ntchitoyi zilipo kale ndipo ikuyembekezereka kumalizika mu nthawi yake. Nthawi ya project ya M5 sinatizondeze kwambiri chifukwa kuti mafloods awawa achitika nthawi ya mvula, and nthawi ya mvula nthawi contractor amapanga program amapanga slow down ntchito amapanga concentrate on minor works, drainage works and like. So in terms of program we are still on track. We should be able to hit our target because those works are supposed to finish by December 2027. Ma resources sikuta kusidwa ya boma like badala ndrama zoti tigwise ntchito kupanga ma emergency works amene tikugwira panopo. Kumapeto kwa mwezi watha madzi osefukira anaononga ndi kukokolola misewu, nyumba, mbewu komanso milatho mboma la Nkhotakota ndi madera ena mdziko muno. Lonjezo Msodoka, MBC, Nkhotakota. Unduna woona zachuma ukuyembekezeka kukumana ndi achinyamata mu mzinda wa Lilongwe ndi cholinga chofuna kumva maganizo awo pa nkhani yowunikira ndondomeko ya chuma. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe loona za achinyamata la National Youth Council of Malawi, NYCON, Williot Lumbe, ati ganizoli ndofunika ndipo likungoonetsa kudzipereka kwa boma polola achinyamata kutenga nawo mbali pa nkhani yokhudza kukweza chuma cha dziko lino. Zambiri mulipoti ili la Emmanuel Chikonso. Pomwe boma lili pakalikiliki omva maganizo a anthu ndi nthambi zosiyanasiyana okhudza ndondomeko ya zachuma ya 2026-2027, unduna wa zachuma ukuyembekezanso kukumana ndi achinyamata mdziko muno kuti amvenso maganizo awo. Msonkhanowu akuti upereka danga kwa achinyamata kuti athe kupereka maganizo awo pamomwe angathandizire kukonza chuma ndi kuonetsetsa kuti chikupita patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NYCON, Williot Lumbe, ati ichi ndi chitsimikizo kuti boma likudzipereka poonetsetsa kuti aliyense akutengapo gawo pa ntchito zachitukuko. Zotanthauza kuti anduna amenewa ndi akumva, komanso zotanthauza kuti anduna amenewa akutenga zimene amayankhula iwo ngati nduna zachuma, komanso zimene anayankhula President Professor Arthur Peter Mutharika tsiku limene ankalumbiritsa nduna kuti akufuna achinyamata apezeke paliponse mu economy ya dziko lino.
ndipo kuti ngati boma lipereke zida zoyenerera kwa achinyamata zoti achinyamatawo akwanitse kupezeka mu ikonomi. Alumbe atsimikiziranso achinyamata omwe anali ndi nkhawa yokhudza thumba la ndalama lothandizira aluso losiyanasiyana. Iwo ati achinyamata osachepera 250 ndomwe anakwanitsa kale kulandira thandizo kuchokera ku thumba la ndalamali lokwana 2 biliyoni kwacha. Iwo ayamikiranso President Mutharika kamba kaganizo lopereka 100 miliyoni kwacha m'madera a phungu onse kuti achinyamata adzitha kutenga ngongole. President Professor Arthur Peter Mutharika wakhala kuyankhula mobwerezabwereza zokhudzana ndi achinyamata kuti iye wafuna boma lake lika achinyamata patsogolo. Achinyamata tatukule, achinyamata tapatse zida zoyenerera kuti akhale mu ikonomi, alembedwe ntchito, alandire maphunziro ndi zina zotero. Ndifosangalala kuti President wayika achinyamata patsogolo masomphenya ake. Komanso ndinene pano kuti muma budget ceilings amene atipatsa ife ngati National Youth Council, Youth Innovation Fund taiona ilipo. Ndesi zongo yankhula pakamwa kuti anena kuti apitirizadi. Achinyamata ochokera m'madera osiyanasiyana kuchokera mzigawo zonse za dziko lino akuyembekezereka kupereka maganizo awo pa msonkhano wa kulilongwe pomwe boma likhale likumalizitsanso zokonzekera za ndondomeko ya zachuma ya 2026-2027. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Unduna wa zamalo walengeza zoyamba kauniuni wa malo imwe cholinga chake akuti nkudziwa anthu omwe ali ndi malo mdziko muno. Nduna ya zamalo achimwemwe Chipungu anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe omwe anati cholinga chake chachikulu nkuthetsa katangale pa nkhani za malo. Achipungu achenjeza anthu onse omwe analanda malo a anthu ena kutengera mphamvu zawo pandale kuti abwenze malowo pasanathe pa masiku 14. Zambiri mulipotiri la Trust Office. Ganizo lofuna kuyamba kauniuni wa malo ndi mbali imodzi ya mfundo za boma zoonetsetsa kuti malo mdziko muno akugwira ntchito yoyenera komanso motsata ndondomeko zoyenera za chitukuko monga mwa malamulo a makhonsolo a mizinda ya dziko lino. Nduna ya zamalo achimwemwe Chipungu ati izi zithandiza kuchotsa anthu omwe anapeza malo mwachinyengo komanso kuthandizira kuchepetsa katangale. Unduna kwathu tatchuka kwambiri ndi katangale kunena kuti ife ogwira ntchito kumeneku tikumalandira ziphuphu kuti tapatse anthu malo. Ndetu kunena kuti lero zimene zizithe anthu atenge malo mwa ulemu komanso mwa ndondomeko. Aliyense opezeka akupanga katangale ku unduna kwathu komanso anthu amene ena amene mumabwera kuti mutipatse kanga chepe tikumangisana. Ndipo nduna ya zachitetezo cha mdziko apita mukhito alamula apolisi kuti amange munthu aliyense yemwe akukhuzidwa ndi ntchitidwe olanda malo kwa anthu ena. Tilolera kuti dzina la boma kapena dzina la chipani lionongedwe ndi anthu ochepa amene akufuna kubweretsa chisokonezo m'matauni mwathumu chifukwa cha nkhani ya malo. Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko lino komanso President wathu wa chipani cha DPP, ni munthu amene moyo wake wonse wakula m'malamulo ndipo amalemekeza malamulo. Ndipo tionetsetsa kuti malo amene atengedwa abwezedwe kwa eni wake. Mwazina boma likufuna kulimbikitsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi mwayi ofanana pa nkhani yopeza malo komanso kuti omwe apeza malo makamaka makampani akhale ndi mwayi ochita chitukuko pa malowo popanda kusokonezedwa. Izi atizithandizira kuti ochita malonda mdziko muno komanso maiko akunja akopeke nkuyamba ntchito zawo mdziko muno. Trust Office, MBC Lilongwe. Nthambi ya ulangizi wa msomba mboma la Mangochi yapempha asodzi kuti apitirize kutsatira malamulo a usodzi pamene nyengo yoletsa kupha msomba ikupitirabe maka pakati pa asodzi akuluakulu. Mkulu wa ofesi ya ulangizi wa msomba mbomali a William Chirwa apereka pempholi pomwe nyengo yoletsa kupha msomba ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa mawa. Sotindazi walemba lipotili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Chaka ndi chaka nthambi ya ulangizi wa nsomba imakhazikitsa nyengo yoletsa kupha nsomba. Malingana ndi nthambi izi zimathandizira kuti nsomba zikhale ndi nthawi yoswana kuti zichulukane.
Mu nthawi yoletsa kupha nsomba, nthambi ya ulangizi wa nsomba imakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana kuti asodzi azitsatira pofuna kuthana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito zida zoletsedwa kuphera nsomba. Pamene nyengo yoletsa kupha nsomba ikupitirirabe pakati pa asodzi, akuluakulu a ofesi ya zausodzi wa nsomba m'boma la Mangochi apempha asodzi kuti apitirize kutsatira malamulo oletsa kupha nsomba mnyengoyi, ndipo achenjeza kuti ngati ena apitirize kuphwanya malamulowa adzamangidwa. William Chirwa ndi mkulu woyang'anira za ulangizi wa nsomba m'boma la Mangochi. Kuyambira nthawi imene tinaseka nyanja tayenda bwino kwambiri kufika panopo pamene usodzi kapena ong'ono ngati kuti zida zimene timakokera kuntunda, timagwiritsa ntchito tili kuntunda ndi mikacha, zimenezi pakadali panopo tazisegulira. Zimene zasara ndizonena kuti mwina asodzi akuluakulu amene amayuza matrola ndi amene iwowa nyanja ikadali yosekedwa kufika mpaka na siku lomalizira la February, around 28 February. Komano kwa zida zimene tasegulira pakali panopo nene kuti nthawi imeneyi tinaona ndithu kuti kugwira ntchito kwathu limodzi kunapindula, chifukwa anthu ambiri anasatira ndithu malamulo, ngakhale kuti mwina ndi mwina zimaoneka kuti kusasatira malamulo kunalipo. Potherapo ndemanga, mmodzi mwa aphunzitsi akuluakulu pa sukulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources a Jeremiah Kang'ombe ati nthawi yotseka nyanja imathandiza kuti nsomba ziswane, ndipo kusokoneza nyengoyi kukhoza kuchepetsa kuchuluka kwa nsomba. Tufuna kuti tiapemphe a fisheries kuti nthawi imeneyi ayesetse pa mphamvu zawo zonse kuti nyanja zathu zikhale zotetezedwa kuti kutsogoloko nsomba zathu zikhale zochuluka. Ripoti la chaka cha 2020 la bungwe lolimbikitsa kukhala ndi zakudya la Food and Agriculture Organization likuonetsa kuti nsomba zomwe zinaphedwa m'nyanja ya Malawi zinali zochuluka pafupifupi 200,000 tons mchaka cha 2017, ndipo usipa ndi chambo ndi zomwe zimaphedwa kwambiri. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Zathu mitengo ya zakudya monga chimanga ipitirira kukhala yofikirika m'miyezi ino ya January mpaka March. Akatswiri pa zachuma Chris Mbukwa ndi Edward Chilima ndiwo anena izi. Iwo ayamikiranso ndondomeko za boma monga yogula chimanga kunja kuti yathandiza kuti anthu akhale ndi chakudya chokwanira mu nyengo ino. James Kachepa ali ndi ripoti. Mzaka zapita posachedwazi, miyezi ya Oktoba kufikira March yakhale kuziwika bwino mwazina kambaka kukwera mitengo ya chakudya. Potengera kauniuni pamomwe mitengo yayendera m'misika miyezi ya posachedwa, katswiri pa zachuma Edward Chilima yemwenso anakhalapo mtsogoleri wa bungwe la Economics Association of Malawi wati akuona kuti mitengo ya chakudya ipitirira kutsika poyerekeza ndi zaka za mbuyomu. Tikaleta njaka jata zikuoneka kuti mitengo yakhazikika pa ndithu madera ambiri. Zimene zikuonekesa kuti chijama deflation nacho chitsika nanga inflation kwenikweni imayendera ndi mtengo wa chimanga chakudya. Ndipo tikuyembekeza kuti miyezi iwiri itatu yatsala kusogoloko malinga ndi chikhulupiriro chimene chabwera kuchokera ku ma statements amene boma likumanena komanso mwina ndi chimanga ichokubwera mu maiko akunja. Ndipo tikuyembekeza kuti potikasala miyezi yochepa iwiri kapena itatu kuti anthu ayambe kukolola, ndipo sikuti mitengo ingayokwera so kwambiri. Chifukwa chake tikunena kuti mwina inflation rate itakhala imene kutsikirabe ita kutsogolo. Enanso omwe akupereka maganizo awo ndi a Chris Mbukwa omwe akuti kuchita bwino kwa mitengo ya chakudya pa nsika ndi kamba ka ndondomeko zabwino zomwe boma likupitirira kukhazikitsa monga ntchito yogula chimanga kunja yomwe ikupangitsa kuti chimanga chizipezeka m'misika mosavuta. Nyengo imene ya January kulekezera March mitengo ya zakudya imakwera. Koma chaka chino malingana ndi zimene boma lachita kubwereza chimanga kuchokera ku Zambia zapangisa kuti anthu ena amene amasunga chimanga ayambanso kuchitulusa chimanga, zipangisa kuti mitengo isakwere, ndipo pali chiyembekezo kuti mitengo yambiri ya zakudya yomverera nthawi imeneyi ya January kulekezera March zimene zakhala zosiyana ndi zimakhalira mbuyo. Miyezi ya January ndi February chaka chatha, thumba la chimanga lolemera 50 kg linafika pa mtengo wa pafupifupi 100,000 kwacha. Pomwe pano malingana ndi bungwe la International Food Policy Research Institute, thumbali lili pa mtengo wa pafupifupi 50,000 kwacha m'madera ambiri a dziko lino. James Kachepa, MBC.
mawanja oposa 2000 mdera la mfumu Nthiramanja mboma la Tcholo apindula ndi thandizo la chakudya kuchokera ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation FGRF. Bungweli laperekanso mabedi akuchipinda chochilira amayi oyembekezera pa chipatala chaching'ono cha Chonde ku Luchenza mbomalo. Polankhula pamwambo opereka katunduyo, mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Ibrahim Omar ati ndi cholinga cha bungweli kuthandiza boma pa ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno. Ndimafika pa ground pafupi sina yambe lero kugawa anthu katundu 2-3 years 4 years 5 years ndiri pa ground ma cyclones china chilichonse anthu mazi inabwera mu Malawi anthu anasefuka ndi mazi tafika pa ground timagawa katundu osa kugawa katundu oka ndimafuna ka basi disangogawe katundu dipange zinthu kuti anthu ya madera ya ma constituency azisangalala kusogolo so ifeso dikanyamuka akhale gati dasiya zinthu kuti amthandiza kusogoloso pani ya phunziro ife dikukamba pafupi kuti malo wina aliyonse dikupita because education phunziro diyofunira kwambiri dikuziwa president yathu Peter Ate Mutharika wanena education apanga ya urere pana kupanga ya urere chifukwa chani ife wina aliyonse sikuganizira akufuna ka wina aliyonse mu Malawi dizipita ku school diziphunzira because phunziro dizofunika kwambiri kupita sogolo wina aliyonse anthu muone ma MP ma ministers akuchokera madera yosiyanasiyana kuthandiza awa dichani kuthandiza awa di phunziro yache munakamba sonkhani yote anthu ena abwerepo ayambe kuthandiza nawo muna utenga mutaubwerezaso kubwereza khani ndimanena pafupi ka ife wina aliyonse mabungwe onse disaone ya Islamu disaone ya Kristo dikutenga yanga ikufika ku boma so katini katiboma ma businesses ma private businesses anthu malonda tieni digwirizane pamozi Malawi di yathu tieni dipange ka zinthu dithandize wina aliyonse Malawi ikure. Ndipo mmawu wake phungu wa dera la Luchenza municipality yemwenso ndi nduna ya zamalo nyumba ndi chitukuko cha m'matauni Chimwemwe Chipungu wathokoza bungwe la FGRF kamba kathandizoli. Choyamba ndi athokoze kwambiri FGRF mwina munaona koyambirira tinapita kwa Chonde ku chipatala komwe tapereka mabedi 15 omwe akupita ku maternity ward komanso kunali zakudya zosiyanasiyana zomwe tapasa anthu odwala. Panopa tili pa Luchenza primary school pomwe anthu plus minus 2000 atalandire zakudya zomwe zitathandize masiku akubwerawa. So kwa ine ngati MP wa dera lino ndikuthokoza kwambiri kwa bungwe limeneli kuti labwera mu nthawi yake yoyenerera pamene anthu nthawi ino sanakolole koma masiku akubwerawa akhala ndi chakudya. Dziko lomwe lingatukuke ngati anthu ake ali osaphunzira. Dziko litukuke pamafunika kuti anthu aphunzire. Nthawi ya kampeni Professor Peter Mutharika komanso chipani cha DPP chinatsindika kunena kuti kuyambira January uno mpaka na msogolo maphunziro kuchokera ku primary school mpaka na ku secondary school akhala aulere. Then mwakumbutsa makolo komanso amene amatiyang'anira mafumu mazibusa kunena kuti mwana wina aliyense asalephere kupita ku school. Aliyense apite ku school chifukwa tilibe chonamizira kunena kuti fees yativuta. Boma kudzera mabungwe a World Food Program WFP ndi Malawi Network of Older Persons Organization manepo akhazikitsa ntchito yogawa chimanga kwa manja okhudzidwa ndi njala m'boma la Blantyre. Poyankhula atakhazikitsa ntchitoyi mkulu wa bungwe la manepo a Andrew Kavala ati akuyembekezera kufikira manja pafupifupi 35,000. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Pofuna kuthandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi njala, boma ndi mabungwe komanso abwenzi ake na pa ntchito za chitukuko linakhazikitsa ntchito yogawa chakudya. Bungwe la Malawi Network of Older Persons Organization manepo pamodzi ndi bungwe la World Food Program akhazikitsa ntchito yogawa chakudya m'boma la Blantyre. Poyankhula atakhazikitsa ntchitoyi, mkulu wa bungwe la manepo a Andrew Kavala ati akhala kugawa chakudyachi kwa anthuwa kwa miyezi 3 kufikira mwezi wa March chaka chino. Uthenga umene tingapereke kwa anthu amenewa ndiona kuti chimanga chimenechi akalandira akachigwiritse ntchito mosamala. Ndi chikhumbokhumbo cha boma komanso a WFP
kuti njala imene ili makomo mwawo ithe, koma kuti njala imene ithe agwiritse bwino chimanga chimenechi. Timawazuzula kuti ena amalandira chimanga pano asanafike ku nyumba amasula kale thumba yamba kugulisa. Tikuwalangiza kuti chimanga chimenechi chikafike ku nyumba ndipo chikathandize kuthana ndi njala imene akukumana nayo. Mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli ndi gogo Alice Thomas. Okondwera mukondwa kuti ayi achipatseka kuliza chimango kona ina chimango kona. Pakadali pano mmodzi wa akuluakulu a maofesi yona zangozi zogwa mwadzidzidzi ku khonsolo ya Blantyre a Priscilla Khamula alangiza anthuwa kuti asagulise chimangachi. Vuto limene lili ndi lalikulu ndithu. Miyezi imene yathambuyo mutinene mu Decembermo ndi makesezi ambiri okuti mabanja amadalira mango a fresh ena osapsa kuwawirisa kuti apeze chakudya koma meti kudzira pano pa mango arani atha. Ndiye tinayi ndi mabanja ambiri kuti chakudya chimene chicha akauchidikira ndipo ndosangala kuti aona zoti chakudya charani chafika. Kuyambira mwezi uno wa January kufikira mwezi wa March, mabanja omwe akuyembekezera kulandira thandizoli azilandira thumba la chimanga lolemera makilogramu 50 mwezi uliwonse. Kumapeto kwa chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analengeza kuti madera ambiri ndi malo angozi kusatira njala yomwe yakhuza anthu ambiri m'dziko muno. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, bungwe loyang'anira masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports lapeza thandizo la 10 miliyoni kwacha kuchokera ku kampani ya Premier Bet lothandizira mwambo wopereka mphoto kwa akatswiri ochita masewero omwe anachita bwino mchaka chatha. Mwambowu udzachitika pa 27 February m'boma la Salima. Izi ndi zomwe anayankhula ena mwa akuluakulu ambali ziwirizi pa mwambo wopereka thandizoli. Feyo choyamba ndokondwa kwambiri kuti pamalawi pano ndi kampani yaikulu imene mapanga masewero amosera komanso ndi makasitomala amene amatikhulupirira ndi mwaicho timayesetsa kuti tizibwezeretsa kwa makasitomala athu imene tikupeza. So choyambirira ndimenecho. Chachiwiri timafunitsitsa kuti tizitenga nawo gawo mbali ya masewero olimbitsa thupi malaimo. So ichi ndi chimodzi chimene chatipangitsa kuti tibwerenso thandizire nawo mbali imeneyi. Poposaposa chaka chatha titagwira nawo ntchito Malawi Sports Awards ya chaka chatha tinakhutira kuti zinayenda monga mmene tinayerekezera kuti ziyendere. Mwa icho tinaona kuti nkosapota chaka chino kuti tibwerenso tithandizirenso. Ndikondwa kwambiri chifukwa wani aonetsa kukhutira kwawo kuchokera chaka chatha atatisapota. Kwa chaka chatha anapereka 7.5 million. Ulendo uno akweza ndalama ija kufika pa 10 million. Zatipatsa chilimbikitso kuti Premier Bet ya ikukhutira ndi mmene tikugwirira ntchito komanso ndiyokhulupirika kulimbikitsa ndi kukweza masewero osiyanasiyana mdziko muno. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano koma